Katlin, katawa. Katawa. Katawa ba katawa? Katawa. Katawa. Mudagan juga ha, mudagan juga ha. Kami karon sa Karkar sa Cebu. Bukid sa Karkar. Nasa Katlin. Meet Katlin me. Nasa Karkar si Katlin. Nasa bukid. Muning bukid sa Karkar. Bukid. Bukid. Tobang oh. Na. Ay, motor. Tobang sa kamera oh. Katlin, kamera oh. Kamera ba oh? Kamera oh. Tanong sa kamera ah. Hindi. Hello, hi sa vlog. Hi guys. Ayaw lingkod. Ayaw lingkod kay dirty. Ato bang sa kamera ah? Now. Katlin! Katlin! Katlin nga platnos. Katawa. Ano ko din ako? Atin. No, vlog mini Katlin, no vlog. Na hello guys, Kabe. Katlin, hello guys. Hi guys. Ha? Hi guys. Hi guys, Kabe. Hi guys. Musta guys? Hi, musta guys? Nami Karkar guys, ikaw. Hi guys. Di ko litok. Pilay mong edad? Pilay mong edad? Pilay mong edad? 3.